¿Qué te gustó de la obra? Todo. Todo. ¿Y de qué se trataba la obra? A ver, cuéntame. De la Navidad. De la Navidad. ¿Y ven? ¿Y tu hermanita, a ver? ¿Qué fue lo que más te gustó de la obra? Todo también. ¿Y cómo se llamaba? Las aventuras de Cutufato y el gato guardián. ¡Ey! Me dio pena.